Salum. Udul Mahmud. Tapukama Perminggota Marhiti Ede nomor 257 Esada 2. Marhite-hite kuarni de bata ama, dok kuarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dok kuarni to di porbadia, na tumapa langit doho tanoon. Amin. Nunga di pabotohan ni Tuho, ale jolma manang ahana dengan jalan manang ahana di luan di Jehovah sian ho, imana mangulahon sabing do horong di roha di habasaon, jalan marpangalaho serepon marapun de batam. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan de bata, ama namin na di manugis sa lehon matu hami roha na tugu na badia, pikiran na dengan roha na ringkas, pasautan ulam na dengan sa lehon dame tu hami, asa sonang hami mangulu di bagasan pengodim. Saya marsigatuk tu hatab mahami, marupur salut puso namin. Saya ramoti jalan pagui mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Hati dan kondengan ibasanai saya rahondongan rotusi paduai olopon Tuhani hati dan konmadenggan basanai. Tanggal kamu patit di bata
patik patuluhon do papaton. Patik patuluhon dang jadi honong guari di Batam yang gosoture dalana ay hona uhum narusugut akana marsiniang di guarna. Dia do lapatan ni ondo ikon di hawir rohata di bata jali kon holong rohata di bana. Pasa unang kita ulo mamurai manang nulun-nulun manang marujar manarwa manang mangasi berhiti-hiti guari di bata. Adina tarsosak do ditangiang do di puji-pujian do sidohonon guari di bata. Patik bapaton. Ingat hamuma pabadiahon hari Minggu. Dina ono mari maula hamu nasa sulamu. Alayang ari papituhoni ari paradian di Jahuba di Batam doi. Tang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lalahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisini hutan halak pe dan mengiwati hutam. Ai dina ono mari do ditepat di batal langit do tano do laut do nasa isina dugi maradia do ibana dari papituhoni di bani do ubaina di pasu-pasu di bata Jahuba ari paradian nai jala di perbadiai dia lapatan ni ondo ikon di habari rohata di bata jali kon holong rohata di mana asa unang tois rohana rohata di ajar nasihat kata di bata ikon badia hatan di bata di rohata jali kon ringkas rohata tumangihon dohon mangguruhon masan atong rak mangirugugu mahita tu di bata taringok tepatik ngain kali Tuhan di bata saya pergui mahami mengulahon na hubar tepatik ini amin. Reasi tudu doa alani dosakti rojana la sorata ojo pikiraki de mata parholoni umbege angguki alani holong malu holong nai maluaan holong nai alani holong nai maluaan masohatu dosando holong ditugani parhato poto tulo dengan basanai saya rarotan tulo inatikonai alani holong nai maluaan holong nai alani holong nai maluaan holong nai holong nai alani holong nai maluaan. Tapauduk marohata tatapoti barsuhata tu debata martang yang mahita ale debata nami nama rasuha jalan nabadia manami meriti Tuhan Yesus Kristus manang pigal hamiro tujulom pigal hami rekod do asir ham disaluhur hami halak pardosa
Alanido ubahina pasarap kami diri nami sadarion di julum. Jalau parhoto par kami tung na jodoh kami maniblis yan akau dalanmu na badiyay songon biru-biru na dilu sa nang pabali habi siyan julum alan dosa nami. Edang di halamor roham hamatian niya kapad dosa. Alay humabubaw ni roham lolomo ni roham asa mangulu sesama salur haguduhon nami dapat pangarasan nami. Marhite-hite pangulau nami nasasari marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus saya pahot ma asidirham dihami marhite panidangion dor ahuguan dito di perbadia asa terhapus itu tu roh nami majoho asa patun tigor jala daulat kami mar pangalaw bagan nasahapon di kuar muda badiai amin. Tapi gima baga-baga taringot asan ni dosa. Humopop hita kabi dosa do ibana na tumadda dosa dibahen debata. Asa gabe hati orang ni debata hita mari hite ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. Turpuk epistel hata dibata Imasya Markus 12 ayat 41 144 tajahama marsore sorin. Nah hudul di mana todokon poti perasian gawe di bereng ma pabahenan di halak medabuhon hepengna tu poti dari torop na mora na medabuhon na gudang. Gawe di Yesus masih senai nina mamandok nasida situ tudoro hata kon tuhamu gumurang dona di dabuhon ni na bebalu na pukos an tu bagas sanpat putih parasiani asa salur akana madabuhon ni
Imasana martua makana tumangin hatan di bata jalan au pepsa. Amin. Yesus kapunaan dohot na adong dia gugulong sakti sahat matutangan Sere artane pengpen uang mani kosude Dodinang pamatati ikon Taha tidak ko maha persiotay sona hida tidak ko nidongat sa persian isadok portibi kontra mahita mendok. Ahu persia di bata Jehovah iru ama pergur satu dosan natungo palagi dohotano. Ahu persia di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman tu boni si Maria na begabel seton di perbadia andorak suhabuan. Ido tuata na tumaw na bernit di panguman ni Silatus na matatapasan do ibarat di hau pinasilang na tuat bonotoro na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surugo lau hundur tu siamun di bata Jehovah na manaik pargugun sa utusane di sima ibana mula sugo tu tanoon menghumi halak na mangulu dohon na mate au porsian to di perbadia Cala adok sada huria na badia, huria hatapan halak Kristen akada badia, dohot dia sandi dosa, dohot dia tayi na mandok, malak mengurus sokok daging ni halak nang mate, dohot dia ngudon rasul sudah, amin. Salam, selamat hari Minggu ma di hita. Si patakason titing di Minggu tasadarion, 5 minggu patuluhon dong Trinitatis, tanggal 10 Juli 2020. Dia muna manami, doa nami tabuka ma di halaman na patuluhon, poin 2. Gereja wajib masker, mulai minggu nanangro. Sudi ruas ni huria naro marminggu wajib memakai masker. Jala ise naso marmasker dang dipaluas masuk tu area gereja demi kesehatan kita bersama. Poin papaton layanan doa. Gereja kita melakukan pelayanan doa kepada setiap warga jemaat HKBP Bandung Barat yang ingin didoakan oleh pendeta, dan layanan doa ini terbuka bagi jemaat selama 24 jam. Jemaat dapat menghubungi kontak pendeta seperti yang tertera pada warta jemaat. Halaman napapaton poin napapituhon. Paborhaton pensiun situa sian ulaon hapar haladoon. A. Sadarion minggu tanggal 10 sia 2020 di permingguan pukul 10 wib dung sipul papungupelean na paduahon. Patu pauni huriata do pensiun sian ulaon hapar haladon tu amata situa HM pangaribuan sian wek pitu doho tu amata situa do turandus malau MSI sian wek walu jalanunga boho umur nasida ono 15 tahun di hari nasalpu. B. Pasahaton huriata do kenang-kenangan tu nasida songon dalata makamoleatehon di pakobasion nasida nasalelengon di huriata HKBP Bandung Barat laos di acara ima madokhata
utusan sian ruas dohot parhalado. Pelian sadebe di permingguan sadarion pasahatota tunasida. Halaman 45.15. Tender lelang kantin Yayasan Tunas Anugrah. Pinabotohma tuhita sa luhukna ruas ni Huria HKBP Bandung Barat. Na berminat parsidohot tender lelang kantin Yayasan Tunas Anugrah HKBP Bandung Barat na maringanan di sabolah birang ni GSG Tolu nunga dibuka tender penawaran minimal 25 juta setahun. Tender lelang ditutup di akhir bulan Juli 2020. Formulir pendaftaran tender boi dijalo di kantor gereja di Tiki Jam Karejo. Poin 10 itu, selamat ulang tahun. Sudi parhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton. Selamat ulang tahun tu na marulang tahun di bagasan mingguan mulai sian sadarion minggu tanggal 10 Juli 2020 saha tu hari Sabtu tanggal 25 Juli 2020. Saya di pas-pas tuhata manasida na marulang tahun ni di bagasan hai pason huhu dilehot tuhata tunasida gajang ni umur songonima sipatak kason titing di minggu ta sadarion maulate horas madeta. Tuhan mangolukon, parbadiai malikon, makin manangkikikon, pamuji pasanganku, pamuji pasanganku. Dohot pangalahoti, sayhok partulomomi, sayhok partulomomi. Hatanak soaraki, pasangapon homai, dohot pambamenaki, pararat baritami, pararat baritami. Au pasangap homai, rohanang ulaoki, marbarita nauli, marbarita nauli. Saut manomoni rohan, lam natari monuko, koparohan ayas, asa tau maau jorong, asa tau maau jorong. Dameni debatana sumurung sian saluk naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamua kadongan saha persyaon di Tuhata Yesus Kristus, barita lasni roha, sian hatani debata, dihita nagabi pasu-pasu, di minggu pahonopon dung trinitatis, di pasahat dotu hita marhiti ti hatana, sian 5 Musa, bidu 10 ayat 10 rodi ayat 10 Ulangan 16 ayat 13 sampai dengan 17 songonoma didok isi. Ari raya parlape-lapean. Ikon mar ari raya parlape-lapean hopi tu ari lelengna. Ia dung di papunguho parbue, sian pardegeamu, dohot sian panggilanganmu. Jala ikon marlas niroha ho di ari rayamu. Songonihi ho dohot anakmu, dohot berum. Dohot naposom bawa, dohot naposom parampuan, dohot halak lepi, dohot halak dagang, dohot dak dana na tading dilapin, dohot parampuan nama balu di bagasan akka utamu. Ikon pitu ari leleng naho marari raya di Jahoba de Batam. Di inganan si Piliton ni Jahoba. Ai pasu-paso ni Jahoba de Batam ho disaluhut gogo ni tanaumu, dohot disalut ulaun ni tanganmu. Dibaeni ikon marlas ni roha si tutuho. Ikon tolu hali di bagasan sataon ro nasa bawa di tonga-tonga muna tuadopan ni Jahoba de Batam. Di inganan si Piliton ni Jahoba, ima di ari raya sagu-sagu naso ni asoman, dohot di ari raya minggu, dohot di ari raya parlape-lapean. Jaladang jadi rumar botiro manang ise tu adopan ni Jahoba. Ganu tahe marguru tu natarlehon tanganna. Obar tu pasu-pasu naung nilehon ni Jahoba de Batam tuho. Ima sahatna. Dia mua kadongan saha persyaon di Tuhata Yesus Kristus. Di tonga-tonga ni huriata dina patupahon ibadah kita setok tongdo tapatupa mabaen pilihan molo ditaringoti pilihan di bagasan pikirata, di bagasan rohata, ima manaringoti hepeng. Molo nunga manaringoti hepeng, jodoh tarumobi di tonga-tonga ni huriata. Molo ditaringoti padita hepeng Roma hata. Padita hepeng doi pendeta duitan. Jadi terus adong do stigma ketika pendeta meneringati persembahan dan itu
berpikiran tentang uang, apalagi meneriaki uang seorang pendeta, terus ada stigma pikiran bahwa dia pendeta uang. Dan saya alami di sini karena saya sangat keras tentang hal itu. Ya. Tentang hal itu saya sangat keras. Karena itu sesuai dengan firman Tuhan. Ya. Saya mau teringati, kita baca, kalau kita baca tadi ya ayat 16, saya mau baca sedikit yang terakhir. Jaladang jadi rumar botiro manang ise tu adopon ni joba. Jangan dengan tangan hampa datang ke hadapan Tuhan. Ganu tahe marguru terleon tanganna. Maka tuh ketika ada orang marguru malua, saya bilang setelah malua dia, saya lihat kamu tidak beri persembahan. Ucapan syukurmu pun tidak ada. Terus muncul kata-kata pendeta papan ya, meneringati uang. Saya enggak takut, saya bilang. Firman Tuhan. Ketika juga kita putuskan di gereja kita ini bahwa setiap warga jemaat pemberian bulanannya 50.000 per bulan, banyak komentar. Wah, ini pendeta Pak Pahan udah gila-gila uang. Saya tidak pusing situ. Karena firman Tuhan. Ya, firman Tuhan. Nah, ini. Memang sering dalam pikiran kita kalau teringat uang, wah terus uang. Tidak, saudara-saudara. Ya. Firman Tuhan pada saat ini sangat jelas bahwa setiap orang yang hadir beribadah kepada Tuhan jangan tangan hampa. Mengapa? Itu persoalan. Kita mau lihat di tengah-tengah warga Allah, bangsa Israel. Adong telu momen penting di bangsa Israel, di lehon debata, tiki di nasida. Di zaman modern ini waktu itu dikatakan ya, zaman milenial ini istilahnya leisure, yaitu waktu senggang. Ya, jadi ada di milenial sekarang istilah leisure, waktu senggang. Ya. Jadi di tengah-tengah kesibukan kita bekerja, ya, kerja keras, ya, ada leisure, ada waktu senggang. Ya, ada waktu senggang. Jadi bangsa Israel mempunyai leisure, 3 momen besar waktu leisure, waktu ya, senggang mereka, waktu yang perlu dipergunakan. Ya, ada 3 waktu momen mereka untuk memberikan persembahan. Nah, perjolo ima pesta Paskah. Ya. Ia pesta Paskah ditaringoti nasida ima songon dia gogo ni debata paluan nasida siam panggonggoman ni parhatubana ni Mesir paluan nasida haruar siam Mesir. Itu momen penting bagi mereka. Nah perjulu ya. Nah paduahon momen penting di nasida ima ya, pesta panen. Manaringoti songon dia do debata dinaruar nasida sian Mesir mardalan di nasida 40 tahun dia halongonan songonima di leo debata si panganon do sinumon di nasida. Jadi momen penting do di nasida. Napa tuluon ima araya perlape-lapeanon. Bagaimana Tuhan memberikan tanah, memberikan pekerjaan kepada mereka, memberikan negara kepada mereka, memberikan
bangsa kepada mereka. Jadi ada 3 momen penting di bangsoi pasahat atau pilihan. Pada pasca panen pondok daun. Itu momen penting bagi mereka untuk mempersembahkan. Jadi pasak nasida dang ya, di pasak nasida pilihan nak manginang dang ala na male de bata dang na ala haurangan de bata daw. Jala di pasak nasida pilihan dang asa ileo de bata pasu-pasu. Dang ni. Nunga di leo de bata pasu-pasu ido mbaen di pasak nasida hamol teon ni rohana. Jadi unang ada pikirata upasa pilihan asal leo de bata. Dah. Nong di leo de bata do pasu-pasuna upasat amole teon tu de bata. Lam godaku pasahat lam gudang pasu-pasu de bata. Idum bayan marhi teh tiatan ne bata di bak setikon. Behado hita na marminggu na beribadah bahwa saya bersyukur atas penyertaan Tuhan, atas pemeliharaan Tuhan, atas penjagaan Tuhan, maka saya persembahkanlah apa yang patut saya beri kepada Tuhan. Alania amang inang kita datang kepada Tuhan bukan karena Tuhan kekurangan, bukan karena Dia membutuhkan itu. Tetapi adalah momen saya untuk bersyukur pada Tuhan atas berkat-berkatnya, atas penyertaannya, penjagaannya, pemeliharaannya di dalam perjalanan hidupku. Ido ubain upasahati di mana. Jala dina pinasahati nakin tung takas didok di Markus 12 ayat 1:44. Tuhan Yesus Allah Bapa dan Roh Kudus tahu setiap kita memberikan persembahan. Dia tahu. Jadi di bereng di Markusi, jadi unang meila muamang. Kita ada di Matius itu katakan molo pasato pilih ko unang iboto dongamu. Sebenarnya itu bukan pengertian ditutup dangi. Unang pebuah ido maksudnya. Ya, jangan kasih tahu bahwa persembahanmu begini-gini. Itu bukan harus ditutup. Bahasa bui bereng Yesus jelas berapa banyak. Ketika Yesus bait suci, dia lihat orang memberikan, berarti terbuka. Yang tidak disetujui Tuhan adalah sombong, tinggi hati atas pemberian itu. Itu kan judo dalam persembahan namang inang basongon ya lu juduk jujut kadang-kadang akasituai para pirapion persembatai kan adong ya paguguhura itiup songonon dangi leu bigi perpudion ngakana bega-bega di pasar ruasi ya non adong do sonna robek sotik di pasati. Jadi mul pas satu pilihan memang hari Sabtui mul bui tatu karbima tu bengkan na begak naima tu kosong nido. Mul bui kan jadi situat tapi ya, murah ya. Unang dia nomoroa ya ale di Bandung Baraton dangadong kan amang kan do inang dangadong songoni dia umai ya ikun na uli-uli nai mulu perlu digosok epengnya kan Sabtu nih unangi cuci wah sebagai ini dapat ditai cuci amu dirin soamum se pola ya
Polai rinso. Lena ulima. Ya, jalan narikot sian roha. Ya, sian rohan marsi tutunina. Idom bain didok Yesus hakin sian hapugosonna. Ya, nasida sian lubi-lubina. Dia lapatan naik bahwa itulah ya, yang tepat momennya dia beri itu kepada Tuhan. Ya. Sada ina nama balu napogus nina. Jadi yang beribadah belum tentu ya, olan ina naseserei napogusi tahu pasti adung do tong ina nama balu nasing. Alin ya oleh sada nina tung takas doi nakin sada sian ina nama balu nina. Banyak yang beribadah, banyak yang memberikan persembahan, tetapi Yesus melihat satu orang ibu janda dan miskin dia memberikan persembahan. Obar tu hanguluan nina. Sesuai dengan apa yang bisa dia beri kepada Tuhan. Artinya dia tidak berhitung lagi tentang ya, apa yang mau diberikannya kepada Tuhan. Ya, kan mulu ita ulu do maretong-etong kan amang inang soal pilih kan. Ya, unang dau masih kita ya. Ulu songon kan ongkos ne angkot iya itu ngetong, kan ulu dosa. Pola saya itu ngetong. Apa kemampuan saya memberi betul hari Minggu? Itu saya beri. Alana di boto Tuhan Yesus Kristus sedia nalai leonokku. Dia tahu. Dan dia tahu apakah itu dari hatiku atau tidak. Yang pertama, kita memberikan persembahan bukan Tuhan Allah, bukan karena Roh Kudus, bukan karena Tuhan Yesus kekurangan. Tetapi kita mau bersyukur atas pemberian Allah, atas pemberian Yesus, atas perlindungan Roh Kudus kepada kita. Napa duaon kita memberikan persembahan. Ya. Bukan saya berharap dengan memberikan bahwa Allah memberkati, tidak. Tetapi Tuhan Allah, Yesus Kristus, Roh Kudus telah memberikan berkat, telah menyertai saya, telah membebaskan saya, maka saya patut memberikan persembahan kepadanya. Ketiga, saya beri persembahan bukan karena kecil besar, tetapi hatiku yang berbicara. Seginilah yang saya berikan kepada Tuhan Allah. Idum baina mang inang. Ibadah dan persembahan kepada haduluton dot partangyangan. Haduluton do persembahan tu di bata. Tapasati Allah nunga di leo de bata tu hita. Didongani di bata hita. Diramoti di bata hita, di pardalanan tiki dok nguluta. Mari ibadah apapun itu menjadi lisurek waktu senggang saya untuk mengucapkan rasa syukur saya. Untuk memuliakan nama Tuhan bahwa Dia memberikan yang terbaik. Alani ikoleonok kudo yang terbaik ya. Kalau Yakub kita baca mang di sada Musa 22 ayat 22 ya. Yakublah yang memulai suatu momen mengatakan saparsapulu ya. Nah dong di nguluku upasat nemana ya. Itu Yakub. Dia yang menyatakan itu. Di Uriata memang dang somali alaboa.
ala nunga di pasaat debata marhi tete tu hatta Yesus Kristus pilihan nana ucus lau paluau kita siap dosa. Alanido dang be soal banyak sedikit arti persembahan bagi kita. Arti persembahan bagi kita. Setiap ngul mitnat ngul tahun nunga pilihan tu debata. Ini bentang B ya, sapar 10 dang be. Alana di pengalaman ni HKB amang inang lu bisa sapar 10 odo ipasahat ruas ni HKB na parjulu. Bere kamu mah. Mululawa mu tu pea raja tarutung tanoi i di pasahat sadar raja di tu HKB. Lawa mu tu parsu tu samosir panguruan. Ida kiat tanoi di pasahat. Ya, ruas na porsea di tikina. Jadi apa yang bisa dia persembahkan, itu arti persembahan di tonga-tonga ninguluta. Dang be par 10, tetapi apa yang bisa saya berikan yang terbaik kepada Tuhan, ya, supaya saya datang kepadanya bukan dengan tangan ampa, tetapi ganup tae marguru tunatar lehon tangan, obar tu pasu-pasu naung ni lehon jauh badebatan. Kalau kita meyakinkan bahwa setiap hari, setiap detik waktu saya, bahwa itu adalah pemberian Tuhan, saya patut memberikan persembahan yang terbaik bagi dia. Jangan tangan ampa, tetapi betul-betul tanda persyata ya. Tarlumobi amang inang maritete hatan itu hatta di bahasa tikion. Ya. Ala dang marpungo akayana kota sekolah minggu marminggu tu gereja alai tapatu pado ganup minggu ibadah dak dana sekolah minggu ape mulu ber kami ganup minggu pilihan sekolah minggu oleh sada keluarga do dua keluarga do. Sada keluarga, biar kamu ala itu upang itu tu situa do guru-guruna tanda anak-anak itu tahu bersyukur pada Tuhan bahwa dia harus memberikan persembahan. Ya. Jadi ajari kita gelek tai asal alana tapatu pado parmingguan tidak dana sekolah minggu ape parbu ini pilihan na dong. Oleh saya do duka keluarga do bereng. Bahkan hari ini tidak ada. Ya. Jadi mulai dong gelekta tapa somal itu ada persembahanmu. Bapak kasih, mama kasih kepada gereja. Itu tada ni na mandohoti ibadah imana ganuk minggu. Alani marhi tihtiatan ibatan basta. Kita datang kepada Tuhan karena Tuhan telah memberkati kita dan kita patut memberikan persembahan yang terbaik dari hati kita, dari segala apa yang Tuhan telah berikan kepada saya. Tarlumobi di bagasan tikion di minggu sadarion tapatu pado amang inang acara purna bakti tu dua halak situata mata situa pangaribuan do amata situa malau sian wi pitu do sian wi walu. Jadi nunga di pasat nasida pilihan tiki roha ulaun makubasi semuanya itu adalah persembahan yang mereka lakukan ya, di tengah-tengah gereja kita ya, dan gereja kita tahu memberikan persembahan juga kepada mereka ya, rasa syukur itu persembahan bukan ya, suatu pemberian, tetapi itu persembahan rasa syukur ya, parbueni haporsiama
taringot sudi nasa naing patu pota pilihan di tengah-tengah orang alani marhite ite jamita di bagas tikion tu dua keluarga amata keluarga Pangaribuan dok keluarga Malau sadok nunga di patu pahmu tikimuna rohamuna lau pasato pilihan marhite itu paruba semuna tonga-tonga niuriata jala marhite itu ata debata di bastikon saya toktong ma ya, marguru tuna tarleon hamu ya unang dupaciun dangileo berwana daung ya tetapi betul-betul ya kapan saja di mana saja waktu kesempatan momen ya seperti bangsa itu memberikan persembahan tong pasahat ma pilihanmu tu debata sian nasa roham ala nunga di pasahat debata pilihan na ucus lau paluoko marhite te Yesus Kristus jala diramoti to di porbadia doho mamake tiki do ngulu na pinasaknai asa taboto pasahaton hamoleteon marhite te pilihan sian nasa roha sian nasa haporsiaon sian nasa holong sian nasa pakirimon na sian debata na sian Yesus Kristus momen apapun berikanlah persembahan kepada Tuhan karena Tuhanlah yang memanggilmu memilihmu untuk memberikan persembahan yang terbaik tu imana amin martang yang maita ali Tuhan amanami jala debatanami pardenggan bahasa para siroha si tutudoho di paluaso hami Tuhan makalason minggu sadarion tarlumobi Tuhan dinanain patu panami purna bakti tu paraladu ni huriami amanami Pangaribuan do amanami Malau Tuhan nunga di leon nasida tiki nasida roha nasida lau makubasi tonga-tonga ni huriami Tuhan rap do keluarga rap do pinopar nasida Tuhan di pasu-pasu homai salhutna Tuhan makorhon inauli na denggan jalalam pahehehon haporsiaon nasida nang ruas ni huriami Tuhan alani di pasu-pasu homa amanami nanami do pinopar nasida Tuhan jala diramoti homa nasida jala pakulingi nasida satoktong Tuhan lasro nasida serohana yas pasahato pilihan tu jolom nabadi ya Tuhan nang ruas ngirami pe Tuhan say homa di pangasan nasida asa lam di boto nasida naong di jalo nasida do Tuhan aka pasu-pasu siako idumbain Tuhan ro nasida tu ado pamu nabadiai pasahato pilihan sian ia seni roh nasida sian parbu ini aporsion nasida dina dia tidak kon nasida aluaun pasu-pasu nang pinasaham itu nasida Tuhan molu tungadong ruas niriami Tuhan di bagas tikion naman doti ibadaon di bagas nasida bi manang ruas niriami na di bagas parsaiton toktong marsidoh nasida Tuhan di ibadaon nang aka ruas niriami nang lanjut usia Tuhan moloso terbain nasida ros tuhoro pasat kami nasida satoktong Tuhan di leon nasida pasahato pilihan na ucusi sian roha nasida asa tutusi tutu dia tidak kon nasida hodo debatasi lehon pasu-pasu nasida tarlumobi Tuhan di pasu-pasu homa ka guru-guru sekolah minggu lau patu paon ibadat tu akai dakdana sekolah minggu Tuhan jala sudina toras nang dakdana sekolah minggu Tuhan namandoti ibadah marsitutu manasida Tuhan pabuahon marhite haporsan nasida holong di rohan nasida tuho nang pakiriman nasida tuho Tuhan di pasat nasida parbueni ibadah nasida tuho Tuhan asa tutu si tutu napar sidoh dan nasida Tuhan
Roh tua do pamuna badia Tuhan. Marsi tutu nasida maka tidak kon hodo nang mamasu keluarga. Tuhan di bagas setikion mangido hami tu asanga pomi. Didongani homa bangso nami do negara namion. Madalani dina adong dope Tuhan. Pandemi COVID-19 siaon. Posdora nami Tuhan. Di tonga-tonga na masa pandemi COVID-19 siaon. Marsi tutu bangso nami negara nami Tuhan. Di bagasan kewaspadaan Tuhan. Toktong batu paon protokol. Asanggia toktong Tuhan mardalan ekonomi. Mardalan di bagasan haipasun sudi bangso namion. Alani Tuhan mangido to di munabadima Tuhan mampakulingi salutna. Asa marhiti nani aturhon ni pamarta nami Tuhan. Batu pahon sada tada hami marhiti napasahat to depeliat do hami dingulu nami ditikini hami Tuhan di interaksi sosial nami Tuhan sudah naing ma Tuhan sada batu duhon pilihan Tuhan alani Tuhan di bagasa sadario saat di homa hami salutna di pasu maganuk rumah tangga Tuhan di bagasan hai pason Tuhan homa na patupahon purna baktion di bagasan huluk-huluk do lasni roha mami salutna makalason pandonganomu pangaramotionmu pasu-pasumi Tuhan atau Tuhan digijang salutna si sama dosa dak Paulus nem nang mabati dengan basam do asniram calo mahami di bagasan Kristus Yesus tanami amin. Sahat matu Yesus saluhut nangoluki rohanang pambahenaku saluhut natikiki upasahat matu Yesus saluhut nadiriki saat matu Yesus saluhut nangoluki pakeokku matangaku mangulah hongomori lakanang si manjojaku marihuton Tuhakku upasahat matu Yesus saluhut nadiriki upasahat matu Yesus saluhut nangoluki mereng di mataku madopakon Yesus suarani pamangatku mamuji goarnai upasahat matu Yesus saluhut nadiriki
Dia mua manami do inanami tabuka ma titik tai di halaman 15. Roma amata situa hahem pangaribuan do keluarga nang amata situa Dr. Nurus M. Malau MSI keluarga semua. Dia mua manami doa nanami tapatu pama acarata marede maita siap buku ede nomor 15 ayat sada. Hamu dongan sahuria napungu di bagas joron. Nuang jongjong do di tonga-tongata imamata situha. Hahem pangaribuan do amata situa Dr. Andus M. Malau MSI. Obar tu aturan do peraturan ni HKBP pensiun ono 5 tahun. Nunga digoki hamu panjohon nasahat tu hamu marhubas diuriai. Naman do mulai ate do uriaon tutu hatta. Napa tahu kamu marhubas obar tu tohonan nasahat tu hamu. Nunga digoki hamu pangulemuna marhite pakubasion. Tohonan situa. Di pasat amudo na pinangido ni hatan itu hatta naman dok. Sahat ula tohononmu. Na tamado hamal teon ni huriata siala pangulemuna nasa lelingon. Di tu hatta. Anggiat parbuai ni nahinau basa muna nasa lelingon. Di jolo ni tu hatta gabi pilihan na ucus jala membuan pas-pasu tu haga ganda ni na porsea dot atutugu ni ha porseaon diaka na ni oba semuna tatangnya kom manasida do keluarga alani saya tatangnya kom manginang keluargaon atong ujau kami ma SK pensiun nasida. Surat keputusan pensiun penatua nomor 07 garing SK PP garing Resort BB D18 garing 7 garing 20. Pendeta Resort Uria Kristen Batak Protestan disingkat HKBP Resort Bandung Barat Distrik 18 Jabarteng DIY berkedudukan di Bandung menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP 2002 tentang masa pensiun penatua AKBP. Mengingat aturan peraturan AKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua di AKBP apabila sudah berumur 65 tahun. Memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan menetapkan nama Sintua Otman Muliater Pangaribuan. Tempat tanggal lahir Aceh Singli 15 Mei 1955. Menerima tabisan Sintua Minggu 7 Agustus 2011. Di AKBP Bandung Barat, pensiun Minggu 19 Juli 2020, tempat pelayanan AKBP Bandung Barat W7. Atas semua pelayan pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua di AKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat diucapkan terima kasih. Dan baiklah dia yang menerima pengajaran dalam firman, membagi segala sesuatu yang ada padanya dengan orang yang memberikan pengajaran itu. Galatia 6 ayat 6. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 19 Juli 2020, Uria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Patar, Pak Pan, Sarjana Teologi,
petikan ini disampaikan kepada yang bersangkutan, tembusan Preses Distrik 18 Jabar Tenggiye, Paralado AKBP Bandung Barat, Pertinggal. Surat keputusan pensiun penatua nomor 08 garing SK PP garing Resort BB Distrik 18 garing 7 garing 2020. Pendeta Resort Uria Kristen Batak Protestan singkat AKBP Resort Bandung Barat Distrik 18 Jabar Tengdiye berkedudukan di Bandung menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan AKBP 2002 tentang masa pensiun penatua AKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP apabila sudah berumur 65 tahun, memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan menetapkan nama Sintua Dr. Andus Marula Malau MSI, tempat tanggal lahir Rianate 6 Juni 1955, menerima tabisan Sintua Minggu 28 April 1996 di HKBP Bandung Barat, pensiun Minggu 19 Juli 2020, tempat pelayanan AKBP Bandung Barat WI 8. Atas semua pelayanan pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua di AKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat diucapkan terima kasih. Dan baiklah dia yang menerima pengajaran dalam firman, membagi segala sesuatu yang ada padanya dengan orang yang memberikan pengajaran itu. Galatia 6 ayat 6. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 19 Juli 2020. Uria Kristen Batak Perusahaan Pendeta Resort, Pendeta Patar Pepapan STH. Petikan disampaikan pada yang bersangkutan, tembusan Preses Distrik 18 Jabar Tenggi Paralado AKBP Bandung Barat Pertinggal. Inasa matiki pasatan cenderamata mandok kata mewakili sian ruas dok parado sama ketua perupar tahun mata silibong. Saat among nggak mandok kata. Salam. Mulai tema hari tuata, mulai tema di parmingguan jam 10 WIB. Lausoni maha di hamu amang situa HM Pangaribuan doho inang. Songoni situa Malau doho inang. Perjulu atas nama Huria, atas nama Parhalado HKBP Bandung Barat, kami mengucapkan selamat marihamu naung sipul manang naung saya mangula di Huriaton jala di bagasan hai pason hamu nama dalani hari-hari pensiun muna. Sautik hatasin kami saya totong ma di pasu-pasu Tuhan namu tujulanon di pasu-pasu nang pinopar muna saluhut di dia pe maringanan dapotan jala taruli pasu-pasu nadenggan setu hata. Jadi atas nama Huria gok muleate di saluhut pakko bosia muna di tong-tongan Huriata anggiat saluhut
naung di pena tupa muna di tong ni huriata gabi makorhon naulina denggan jala gabi boy tiruan di hami akasitua nau poso soni mahata sotik nabu pasatami atas nama HKBP Huria HKBP Bandung Barat, atas nama Parhalado, atas nama Pangulan Nagotiki, selamat menjalani pensiun Mariamu. Saya Tuhan tama namang aramoti tujulan narion. Butima atas otik, mardongan moliate. Tabi gima mendok kata lasni roha perjuluma tua mata si tua AM pangaribuan dok keluarga. Nasa mati kitu am. Bah, sahata meta. Parjolo tutu madok molate mah tua mata debata matotong mangiriring mangalir hepason satu bagas tikion boy marlas roha tutu sahat bangula tohonan ni huriai karena itu tong tangyang masih tak satu tong di bagasan hepason so lima nang dihamu padita nami inak padita nami natotong menunggu-nunggu kami tok kami tahu mangulahon na bartu luman rohan Tuhani so lima nang dihamu akar ruas ni Huria Bandung Barat terlebih ma sektor pitu mulu tung arong kahurangan kalubian pabahenan selama mangula di Huriata bamangi rumah mak apalagi au salingon adonggo sotik kekurangan lima kayak mago suaraku marsaya tahu oleh puji Tuhan di paulat Tuhan ini musai suaraku belutung maraket dau arok kekurangan suaraku badang dah baik-baik ni alani arong kekurangan sian saya itu jadi belutung arok pe babang hidup mak dia kekurangan itu teh jadi saya Tuhan tema ngatotong mangalek kai paso di hita saruda soalnya mah muka ruas Huria Bandung Barat soalnya kami nak pepeksiu kami bersenau pribadi nak pepeksiu nau tonggo buka jabu bakal perlu diskusi terbuka untuk pintu 24 jam jadi imana boy hupasahat saya Tuhan tama nama ngaramoti madongani kita saruna waras madi kita saruna. Natu hormati kami amang padita resort dohot sudi padita na adong di Bandung Baraton natu hormati kami akadongan situa Parhalado suang sungonima nang dihamu saluhutna ruas ni HKBP Bandung Barat naroa paladikyon nang namadohoti kebaktian diinganan di jabu masing-masing. Parjolo madok mauliate kami tutuhatai ala kami nungabui boho mangulahon ulaon haparhaladon sampai marumur 25 tahun. Alani dokonon nami do tuhamu saluhutna ruas ni Huria HKBP Bandung Baraton. Totu gudang do parniulaun nami di Parhaladon nami akkana hurang lobi alani marpangat juhamu di hami diaka nahumurangi say baloko kamu may saluhutna molotung pe purna tugas sami sonari dia sian haparhaladonon pangiduan nami tangyako kamu hami asato kami margugu lahu madalani ari-ari ni ngulu nami tuari na mangihut suang songonima dihamu dongan nami na adong diwek walu Parhalado dohot akaruas tongon muse jadwal ni wek walu
mengikuti kebaktian apalagi tikyon. Molotung sia jolope mangido maapa tu hamuna molorong na humurang di padalanan ni pakubasyon nami di haparhaladon di kuwalu sayunang say paingot-ingot tamunay say tong matangya ko kamu hami asa margugo jala molotung di pardalanan ni parhaladon nami sempat arong stagnasi ala tugas tu samosir di jo pemerintah ba sa itong may gabi gugu tu hita tu ari-ari na mangihut. Unang berek kamu amang inang dihagaleon nami alay berek kamu ma akka barita ni tuhatay na upasahat tami tuhamuna say margugu mahita tu ari-ari na mangihut. Salinari mula tungadong nahurang lobi siyak kami dohot keluarga say tuhat tama totong na madungan hita salutna. Mauliate ma horas madihita. Tabahan sotik pesanan boloan ro mangiriri situat tu bagasta unak tatolak akada male rohana teh alana berkat pasu-pasu gulang go di jaluk ke situa melate mali tasruna. Jongjong maita Uhud marede maita sia bukede nomor 110 ayat 3. Lasrohatku situtu ai parjam paraku dengan sahasudena inar bagani debata isudena burjui mangihuton Yesus di Tatang yakon ma piliata Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroran ni saluhud sileleho na dinggan. Dohon nasa uli bahasa na mauli utus. Kupasat hami masyan na nilemi tu hami. Pilihan nami tu ho. Sejalo may gabi wap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jal ramoti. Aso para siya kami pilihan non. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marwanami marhite hite tordim. Asalam tadahami godang ni silen lemitu hami. Asalam girgir hami madok mulai ate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasaran ilehoni Rodi amataku Osado modoroki Rodi saluhu artaku Upasahat Tuhan Ale amanami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongoon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami soong panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tunggion tupangjunan, balua mahami sian pangago. Oh
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama boina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama boina tuho, jala di pasar rohma, damena tuto dimnabi, amin. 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 Selamat hari Minggu Madita. Parjulu siap pudi mak. Aruar. Asa teratur ita. Oke, semua ita.